Empèyan jhâ' bur-lebur, ghi, adhing-bhândhingngaghi lakèna empèyan bân lakèna orèng. Èdingngaghi, èdingngaghi. Peddhi atè. Enjâ' ongghu. Anu, ro, sep-nyersep kerro'-perro' dhedhet, ro. Bâgi'na orèng rè ta' padâ. Jhâ' la bâdâ bâgi'na bi'-dhibi'. La din, la bâgi'na lakèna empèyan ngakè nèka, jhâ' pabut-nyebbut lakè sè bâdâ dâjâ rowa. Ghâruwa makè tanya'aghi ka binèna sè madâjâ ghâruwa. Ghâruwa padâ ta' puas kèya. Empèyan ompama andi' kanca, lambâ' padâ mondhuk, ngghi? Sala padâ mondhuk neng Miftahul Ulum, ompama neng Besuki la padâ mondhuk, saalumniyan. Pas ternyata rejekkèna ta' padâ sala dhâddhi alumni. Padahal nèka sakellas bân sampèyan. Padhi-budhina pas ngoca', "Tèngghuwâ." Aro lambâ' terro ka engko' ko' kinten, Dhi. Ko' pas ollè bâ'en, Dhi. Oh, ma' sogiyân rowa. La kastengnga ra. Mangkana jhâ' ca'-paroca'. Mon la copa kadhung kalowar jhilâ dâ' bârâmma. Dingngaghi. Pangoca', "Wah, nga' rowa, nga' rowa, nga' rowa." Ghânèka empèyan ta' osa sanèka. Ghuru jhâ' sakèng ètanya'aghi ka binèna ghuru. Ghuru padâ ta' puas ka lakèna. Betul? Malarat, lo, sulit, lo. Orèng sè ridho ka pemberian Allah itu sulit kalau bukan orang-orang tertentu. Ar-ridha bi qismatillah itu, narèma ka paparèng Allah nèka orang-orang istimewa itu. Mon sampèyan pas narèma ka paparèng Allah, pangoca', "Iyâ, lakèna kowa. Lakèna bâ'na namen bhâko, yâ?" "Jhâ'." "Namen apa?" "Ana'." Sampèyan pas ngoca', "Ta' andi' belta, yâ?" "Mabâdâ sakola tang belta, la." Sanèka jhâ' sampèyan pas ngoca', "Tao, pon tang." Ampon. Jhâ' la bâdâ bâgiyân bi'-dhibi' sèbâng. Du'ain bhâi, Fatihain. Mandhâr ollè rejhekkè sè halal barokah, sanèka. Huh, ghâghâ mon parèng binè' kadhâ' ghânèka kèna. Mowa makè ta' raddhin, kèng akhlak raddhin, kobâsa ro ka dâdâ. Bhender, bhender, bhender. Dâ' remma kalakè'an bhender. Iyâ, dâ' iyâ. Ngopang macellep tadi, macellep. Padâ bânnè bherri' ès batu bun-embunan, ro. Dârâ ta' tongghâ jâ, stabil. Tèngghu ghâllu, tèngghu ghâllu. Wes, wes, wes. Kor padâ kat-sepakat. Neng, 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 neng. Kor padâ kat-sepakat, can Dulmawi. Iyâ, iyâ, ma' tinggal rowa. Ghulâ, ngènè ghâllu, kor padâ kat-sepakat, ghulâ matorraghi ka sampèyan, ghi. Sè èmolodhi ghulâ bân sampèyan tuh mengajarkan ini sebenarnya. Apa kata Nabi? "Wardha bima qasamallahu lak takun aghnan nas." Menerimalah kamu terhadap pemberian Allah, maka kamu akan menjadi manusia paling kaya.